peuple congolais ne doit plus se contenter que des discours. Et la preuve du mal est bien là devant nous. En tant que fils et filles de ce beau pays, nous devons nous comporter en conséquence pour montrer véritablement de quoi nous sommes capables. Le Congo-Zaïre nous appartient. Et nous n'avons pas besoin qu'on nous dise ce que nous savons depuis toujours. Nous devons tout faire pour nous sortir là, mais de ce piège à rats, afin de reprendre là le cycle normal de notre histoire. Oui, le cycle normal de notre vie. Et par l'occasion, bouter dehors les véritables ennemis du Congo. Ceux qui nous ont mis dans cette déplorable situation. Le Congo-Zaïre n'est pas en litige et ne le sera jamais, même pas sur le plan international. Et nous faire subir une telle épreuve, véritable affront, montre là, mais à quel point l'homme est méchant, et plus particulièrement ceux qui prétendent être supérieurs à nous autres. Le Congo-Zaïre est devenu une véritable source de conflit et non de malentendus, simplement parce que, oui, parce qu'on estime que nous n'avons pas droit au chapitre. Oui, curieusement, nous n'aurions pas droit à ce qui nous revient de droit. Oui, que nous n'avons pas droit à cette abondance de richesses sous nos pieds. Ce qui suscite, vous comprenez bien, tant de convoitises et de jalousie. Voilà la raison pour laquelle on nous montre de toutes pièces des situations de crise pour que le peuple congolais que nous sommes ne tire point profit de ce qui lui revient de plein droit. Le mal est aussi congénital que conjoncturel. Que de voir un Congo aussi riche aux accents graves d'un paradis. Mais un paradis au cœur de l'Afrique noire. Ce qui est inacceptable aux yeux de certains décideurs. Mon Dieu, mais de quel droit? Oui, un État noir aussi riche n'est pas forcément vu d'un bon œil, encore moins de ces théoriciens de la falsification de l'histoire et de la classification des races qui ont encore opinion sur eux et continuent là à insérer le parasite du racisme ambiant dans les subconscients collectifs. Oui, en somme, un racisme pur et dur qui relève simplement de la haine dissimulée et crée là mais des clivages aussi ridicules que sordides par lesquels on nous divise en nous imposant là la loi du plus fort et qui passe deux fois par la corruption. Si je comprends bien, on reproche au peuple congolais deux choses. Oui, on reproche au peuple congolais, comme je le disais tout à l'heure, deux choses. D'être né là où il le fallait et surtout d'avoir la mauvaise couleur de la peau. Véritable hérésie si je dois absolument m'en tenir au progrès spectaculaire et vertigineuse de la science qui ont montré A plus B qu'il n'y a qu'une seule race et c'est la race noire. Oui, nous sommes tous issus de la même race. Curieux, hein? Et le sang qui coule dans nos veines est le même. Alors montrez-moi en quoi sommes-nous différents. Il faut laisser le Congo aux Congolais
et s'acquitter là de toutes ces stupidités par génocide en plein XXIe siècle. Quelle honte! Qui sont là un non-sens qui démontre à quel point l'homme est aussi méchant que stupide. Et voilà, on crée un chaos auprès d'un peuple aussi pacifique que le peuple congolais, dans le seul but de le dépouiller de ce qui lui revient de droit, ses richesses, et si possible, en faire des apatrides afin de bien là, mais consumer le crime. Et Satan n'a plus là qu'à se frotter les mains, à voir ses disciples triompher aussi facilement là où il a toujours trébuché. Vous savez, être noir n'est pas une tare, et se comporter comme tel témoigne simplement d'un racisme profond et viscéral, bien enraciné chez certains hommes qui ont toujours eu recours à leur subconscient collectif pour ne pas accepter la réalité que le Congo est un véritable paradis sur terre qui attise toutes les compatibles. Rassurez-vous, je ne veux pas trop en dire, si ce n'est que de vider là ma tête. Et ma conscience étant qu'il y a des choses que je ne peux pas laisser. Et le peuple congolais n'a plus du tout sommeil. Et désormais, tend à veiller sur son avenir. Oui, sur son destin, pour ne plus avoir à commettre les mêmes erreurs. À bon entendeur, salut. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Une voix, sans foi, une loi, sans toi, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche sa voie par la croix, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche à savoir. Plus de droit, de roi, ni de mots, de bourgeois, que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus belle hymne d'amour. Que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est